Çandina petatê li deşta Navkor ku dikevîte sinorê qeza Berdereş û qeza Şêxan nêzîk deşta Mosil ku niha zêdetir ji sîh corên petatan dihêne çandin li evê deverê û ev core baştirîn petatene li ser astê cîhanê ji ber ku ev kare bi hevkarî digel kompanyayeka Holendî dihête kirin û berhemê wan heta başûr û naverasta Iraqê dihête firotin. Lewma cotyarên evê deverê dibêjin eger hikûmet harîkar bît em dikarîn petatê bo hemî Iraqê dabîn bikeyn. Pêdawîstî navxweyî Herêmê Kurdistan sal 12 mang 80,000 tene. Hemû heqe cigê dilxweşiye ke cotyaranî Herêmê Kurdistan bitwanin berhemî petate berhem bênin bo dû beramberî پێداویستی ناوخۆیی و ئەو ساڵە وەرزی 2016 چاوەڕوان دەکرێت بەرهەمەکە بگەتە نێزیکەی 250 هزار تەن و زۆربەی هەرە زۆر ئەم بەرهەمە بەشی عێراقی بە شێوەیەکی گشتی دەکرد و ساڵی پار و پێراریش هەوڵمانداوە بە سەرکەوتوویی ئەم بەرهەمە هەناردەی دەرەوە وڵات کرایە. شوڵە بەتاتە شوڵەکە باشە یا بخێرە و گەڵک عالم سەدژیت یعنی فلاح بگرە خودان سواری بگرە خودان گومرکی بگرە یعنی بەردەڕەش و شێخانە شێن بێژمە ڕۆژێ 10,000 نفر سەر شوڵ دکات خلال چهار هەیڤا بژل هەر مەزرعەکێ نوکە مەزرعەک وەکی vê مەزرعێ 17 18 نفر حیوانن لك مش شغل تكات يعني تقريبا هيك معاشي 750 مليونك 600 هزار هر یک معاشێکی تشتێکی دینی سەر خبرێت میتەوە و ئەم حەستکەین حدید ونکن چه جارە هەتا بەداتی مە کوردستانی خلاص بیت و تەنسیقیش چی بیت ما بین وەزارەت کشت و کالا کوردستانی گەل وەزارەت کشت و کالا عراقی. Ne bi tenê cotyar sûdmend in ji evî karî, jimareka here zor ya awarên Mosil û derdorên wê kirêkariyê dikin di nava bîstanên petata da bo mawê çendîn meha. Em awarê Şingalê ne, em pênc meha min li vê şixulin. Heke şerîka misaade nekin em nikarin bişixulin. Me divê şerîka misaada xelkê Kurdistanê biket em karibin bişixulin. Petata felahet em karibin bişixulin. برام مساعدة آمد کنه آوارین و خود فلاحین هم هر رو هر رو 105 عاملی 106 عاملی متین ویری ومد حکومت هاری کاریاوان بکا چونکی ما آوارین و نازحین مدنه شولی هر رو 105 عاملی متین ویری. Çendîn corên petatan li evê deverê dihêne çandin ku dihête niyasîn bi deşta Navkor. Deşta Navkor dikevîte sinorê qeza Berdereş û Şêxan da. Şarezayên çandinê wesa dene diyarkirin ku eger palpiştiya cotyarên evê deverê bihête kirin ew dikarin petatê bo seranserî Iraqê dabîn bikin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Navkor qeza Berdereş.